Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questa 45esima puntata della Pixelmon Ciao Winfair, come al solito ho due voti in K Perché io sto sempre lì a votare Butta E tu no Brutta 3, 2, 1 Caramelle rare mi servivano E questo è il solito annaffiatoio che io butterò Perché mi piace buttare gli annaffiatoi in faccia qui Vieni, mi regalo un annaffiatoio Wow Adesso è più felice, guarda la faccia E c'è la faccia felice No, l'ha buttato, l'ha sputato Oh, se l'ha fottuto quello con gli occhiali Va bene Allora, Winfair, in questa puntata noi faremo una cosa importante Perché ci è venuta una vera generata, giusto? Sì Facciamo evolvere il tuo Magneton Quello Shiny Lo facciamo diventare un Magneton Che cacchio era? Perché hai buttato il mio Glacium? Smettila Perché mi piace tanto il mio Soprattutto perché hai il mio Glacium? Perché, no, no, non posso Perché, oh guarda che bello Absol È bellissimo, l'ho fatto benissimo Perché Per fare il prossimo Per fare il capopalestra di sabbia Di sabbia No, è di terra Vabbè, sabbia terra Per fare un castello di sabbia, no? Quindi? Per fare il capopalestra di terra Userò i Pokémon che hai usato tu Perché sono una garanzia Visto che ci hai vinto adesso E poi li potrei portare Non è vero E così li posso portare al 40 Per fare il capopalestra di volo Ora Il tizio di volo Mi hanno già detto Che c'ha Glice Core E io sarei il primo Pokémon King Shot Smettila Queenfer Con sto Absol Guarda quando cammina È bellissimo Guarda Voglio infilo un dietro nel culo Così Vedi? No, no, povero Che c'ha quando cammina? Ah, vabbè, è stato rifatto E vabbè, dai È stato rifatto È un Absol Queenfer Oh, guarda questo Il piccino Ma no, basta Io Io Mi dissocio da questo club Basta Sti Absol Va bene Andiamo a cercare Come si fa ad evolvere Il Pokémon che dicevi Allora Magneton Basterà solamente Farlo evolvere Cioè, farlo salire di livello Nell'Extreme Hill Che è un Bioma E in teoria dovrebbe fare Lo stesso effetto Della cava elettrica Quella che stava In Pokémon bianco e nero Però qui non c'è Quindi L'hanno adattato Quindi vado lì Gli do una caramella rara E Pfff Lui si è volto Porca troia Questo Raiku Oh miseria Non vale C'è un Raiku Tu cazzo Hai visto quanto è bello? Eh lo so Ma il problema Queenfer C'è anche Entei E Suicune Oh io E Suicune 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 Come cazzo Se Non lo so Cioè Le pronunce Di nomi Di voglio Allora Dai Queenfer Andiamo a cercare Sto cazzo di Bioma Su Andiamo Clicca su questo Bellissimo cartellino Ma sei sicuro che si trova Corrando? Sì Queenfer Ti comunico Che siamo Nell'Extreme Hill Come potete leggere In alto a sinistra Extreme Hill Ora Butto sto coso fuori Che non me lo fa vedere Ma parca cazzozza Eccolo Vedi che quando uno Dice C'è la mia caramella Perché saltella sto coso? Vai sali di livello Oh Si sta evolvendo Cosa? Magnetron si sta per evolvere Minchia pure shiny Speriamo che non diventa brutto Se diventa brutto Non lo prenderò Ehm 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 Sì Però è forte Sì ma spero che non è quadrato In che senso? No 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 Che non diventa Quanto Già visto Già visto No no Ehm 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 Io non te rito Ah no aspetta c'hai il pokemon mia Sì sì te lo rito Allora fammi vedere Ehm Statistiche Ok Ehm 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 Vediamo un po' gli EVS Non EVS Ragazzi non vi sbagliate mai IVS1 Che sono quelli dalla nascita Ce la buoni E in HP In defense E in speed Quindi significa che in defense E' ottimo C'ha l'EVS completo Invece in speed E in HP Sono quelli mediocri Quelli a metà Vanno bene lo stesso Non fa niente E' meglio De incarciano il culo Mia cara Quindi Però metto Eccoti Giardotto si è fatto tutto buio Mi sono messo paura Ho fatto maddo cazzo Non me lo ricordavo Così sto posto Capito Ma lì c'è una casa Ma che è quel coso Andiamo a vedere E' una casa abnorme Guarda Aspetta che Mi sto a vedere Andiamo Chi c'è Se può bucà Se può rompe No E' tutte le protect Però c'hanno Stavano a fare uova di qualcosa Si In diamante Che ci si può fare Sta pure nuovo Ci sta Aspetta un attimo No Non si può fottere diamante Cazzo Già stavo là Ah ecco Andiamo Vieni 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 Con la pala a mano Guarda che figata Sto campo Per fare le battaglie Oh Bello Si Carino Ma sai che gli hai fotto l'idea Oh guarda che c'è qua Ci sono i Larbitard Via Te butto Magnezone Porca troia C'è un problema No Non le posso prendere uno Che se non sali di livello Eh No Ne prendi uno tu No Se lo catturi Non sali di livello Mia cara Sei sicuro Eh sicuro a palla Allora gli tiro una Non so più una Io tiro una park ball Non mi vado e stanno a sflesciare Sì pure io Sti cazzi Dai Però me ne sono rimasti solo tre Non le voglio sprecare E a me Io ce n'avevo una sola Che me ne fotte C'ho cinque master ball No Hai catturato l'Arvidar Mamma mia Questa puntata è piena di scoperte Il mio È Asti È buona in velocità E fa schifo in difesa Io te lo dico subito L'Arvidar fa cagare Dimmi il tuo Ma è femmina o maschio innanzitutto Il mio è maschio Ah che palle Eh io lo devo cercare Do stai Come do stai Ah perché ce l'hai dentro al coso Eh sì C'è uno spazio Il mio è maschio Ed è Ed è Eh buono in attacco E fa schifo in velocità Eh buono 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 Non male Mettilo da parte Che quello lo usiamo Questo qui invece Lo Faccio il wonder trade Ci possiamo fare un wonder trade A parte Queenfer Perché non ho detto una cosa Che ho aperto Tipo tre Tre uova De tartuvi Che mi sono scelte Trena a merda Però Dettagli Oddio Ho trovato l'evoluzione Di quel Di l'Arvidar Dove Però prendoli Magari sono femmine Più in qua Più in qua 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 Io ho visto un altro Pupitar Io prendo questo Sì sì Fuori Io ne ho trovato uno Lì ero 38 Andiamo un po' Questa è femmina Perfetto Prendilo Chiappalo Master volume Adesfreshamme con le pokeball Farò la stessa cosa anch'io Mazza Queenfer Ma tu mi hai detto Fin dalla mia puntata Che non le devo fare ste cose Eh non mi interessa Mi sono stupato Ma vergognati Sei la vergogna proprio Non è vero Allora Questo invece È una merda No no Quello tuo è molto migliore Che c'è un altro Di pupitar C'è un altro Prendilo No ho preso femmina Ci facciamo le uova Queenfer Facciamole Prendili tutti Prendili tutti Ma la smetti Che c'hai oggi Però stavolta Combattici Quella è grande Per giunta Ok ok È enorme Ok è sparito Mi c'è sflescio Sta qua sopra Madonna La mira di merda Flescio Ok preso Preso Però devo mettere Moltres Perché Magnazon Me lo ammazza Ma sai da Che da tante puntate Queenfer Che io non faccio Le pokeball Io ce n'ho una cifra Se puoi comunque Io ce n'ho tantissime Perché ce n'ho regalati Così tante Ah ecco perché Quello che ho preso io È È dolce Quindi non c'ha Nessuna Caratteristica forte Che carino È dolce Deci vedi con la faccia È dolce È dolce Hai catturato Pupitar Pupitar Che pure questo È femmina Se non sbaglio È una merda questo È l'ax Fa Questo è maschio Fa schifo Quindi seppure fosse Ne mettiamo una femmina Non maschio E fanno le wow Ok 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 Mettiamo tutto da parte Oggi grande puntata Di catture Proprio Oggi grande caccia Metto qua E possiamo Possiamo Vedere se c'è qualche altro voglia Noi ritroviamo Direttamente l'evoluzione Che bioma è questo Questo Ricordati che è notte Questo è Extreme Hill Mia cara Quinnfer Anche questo Anche questo pezzo Allora questi escono Nel bioma Extreme Hill In questo bioma In questo E non viene la parola Nel scarmory Ah Vabbè ce l'abbiamo Già di scarmory Ma più che altro Perché è notte Il problema No no Escono proprio di notte Comunque c'è Quinnfer Dove Dove Vabbè basta Su Non avevo cattato la mia Basta Va bene va bene Io l'ho solo visto Comunque Quinnfer Io adesso sono molto indeciso Se usare Magnezone Oppure Electivire Mi faccio un bel Electivire Lotta Electro E spacco le mamme Di tutti Capisci Io direi Che se ce la fai Te li fai tutti e due E poi scegli Eh si infatti Mi sa che farò Proprio così Allora Quinnfer Io direi Che ne dici Facciamo un bel Wonder Trade Sì che tutta la merda Che abbiamo racconto Sì dai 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 Quinnfer Quinnfer Ti ricordi che non trovavamo Questa cassa di questi cartelli Che c'è scritto Singer Quinnfer Ci salutate In un video Siamo Creeper Gamer Frenchy 3000 White Mask Regalo con la freccetta Ma che cacchio sta Sta cazzo di cazzo Sta la tutta terra Vabbè Anziuto Salutiamoli Ciao Ma poi io Andando in giro Per schiudere le uova Ho notato Questo Questo strutturino Qui Questa Vedi questa Ma sei sicura Che è la loro C'è scritto Regalo per i Feb Vai White Mask E Creeper Gamer Ah ok C'è la roba dentro Quindi siamo scemi noi Wow Che carini Sono i cerellini I papaveri Oh lo zinco Che faceva lo zinco Aumentava la statistica Di qualcosa Ma non mi ricordo La nero pietra La nero pietra Che serviva Per fare evolvere Ho sai messa Che peffa evolve Marcaro Ma che davvero Mi sa te si Lo sai Prova un po' No ho paura Se poi Prova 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 Che ti frega Aspetta Lo vado a prenderlo Allora Vai One moment Please Ho pronto Vai Lo sapevo Lo sapevo Me lo so ricordato adesso Lo sapevo Oddio grazie mille Non l'avrei mai trovata Io la nero pietra Chissà come diventa Ci shifto sopra Me lo scopo No no Faccelo Wow Faccelo Che bello Aspetta Aspetta Vai Ma me lo prima Gustavo Te lo faccio Gustavo Bello L'hanno fatto bene Però peccato Che a me fa cagare È un corvo del cazzo Però è carino Guardano E che mille Ci possiamo fare uova Non ho un altro Marcaro Ne troviamo tanti Dai Beh si di notte Allora Facciamo Wonder Trade Dai Io vediamo un po' Che mi scambio Mi scambio Mi scambio Un tartwig A caso Tanto c'ho C'ho 3000 uova Dai E se quello Fossi il tartwig Shiny più figo del mondo Non è shiny Slash VT Uno Confirma Pronto Tre Due Due Uno Vai Bello Lo scelcavo Davvero Vai Ci sei Sì Tre Due Uno Mi dispiace Vinco io Sì Ma che brutto Ma che è quella faccia Ma che è quella faccia C'è la troll face Guarda Guarda di sé No Ma che brutto Psyduck dove vai Fermo No Psyduck Lo tofe Volve Lo tofe Volve Psyduck Vabbè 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 Voglio farlo diventa Golduck Basta Comunque sia Quella troll fail Di costing Vi salutiamo Ciao Ciao Ragazzi Alla prossima puntata